أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين आज 27 मई है। Bugün 27 Mayıs günüdür. Bugün Ahmediye cemaatinde hilafet günü olarak anılmaktadır. Biz her sene hilafet gününün toplantılarını bugün yahut bunun önünden yahut ondan önce yahut onun arkasında yapıyoruz. Sebep ne? Bu sorunun cevabını daima gözlerimizin önünde bulundurmamız lazım. Ve kendi nesillerimize ve çocuklarımıza dahi bunun üzerinde düşünmelerini söylemeliyiz. Bu günün başlangıcı 27 Mayıs 1908 senesinde oldu. Yüce Rabbimiz verdiği sözlere göre bize lütfederek Ahmediye cemaatinde hilafet gününün hilafet nizamını icra etti. Yüce Rabbimiz Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a kendi cemaatinin ilerlemesi için bir söz verdiydi. Onu bugün tamam etti. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam uzun zamandan beri cemaatine hazırlıyordu. Yani hiçbir kimse ölüm dışında değildir. Peygamberler dahi kendi görevlerini yaparlar. Ondan sonra Allah-u Teala onları dahi çağırır kendisine doğru. Sık sık cemaatine şunun için hazırlıyordu. Yani kendisinin dönüş günü yakındır. Fakat bununla birlikte bu müjde dahi veriyordu ki kendisinin kurulmuş olduğu cemaat ilerleyecek, çoğalacak ve genişleyecektir. Ve Yüce Allah'tan Allah-u Teala'nın verdiği sözler var ya, onlar mutlaka tamamlanacaktır. Cemaatin ilerlemesi Yüce Allah'ın lütfuyla olacaktır. Ve hiç kimse yoktur ki bu ilerlemeyi durdurabilsin. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bile bir buyruğa göre kendi zamanından ahirinin zamanına kadar, yani Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın ve daha sonra cari ettiği hilafet nizamının resmini çizmiştir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kendi ashabların meclisinde beyan ediyor. Aranızda nebuvvet kalacak. Ne zamana kadar Allah isterse devam edecek. Yani Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in vücudu ashabların içinde kalacak. Sonra onu kaldıracak. Ve hilafet ala minhacın nübüvvet, yani peygamberlik yolunda hilafet kurulacak. Yani hilafeti raşide kurulacak.
O da tam olarak nebüvvetin ayak izleri üzerinde yürüyecektir. Sonra Allah-u Teala ne zaman isterse o nimeti dahi kaldıracak. Geçen belli bir müddetten sonra ben Bedri Eshabların arasında Hulafai Raşidinden dahi bahsediyorum. Bugünlerde Hazreti Ebu Bakır Siddik radıyallahu anh'ın zikri devam ediyor. Bütün halifelerin zikrinde bu şey apaçıktır ki herkes çok içtenlikle Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti üzerinde yürüyerek ve Kur'an-ı Kerim'i kendileri için rehber tutarak hilafet zamanını tamamladılar. Yani sanki her attıkları adım üzerinde peygamberlik yolunda devam etmeye çalıştılar. Her neyse Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyruğunu devam ettirerek şöyle diyor. Daha sonra Allah'ın kaderine göre eziyet verici padişahlık kurulacak. İnsanlar ondan üzülecekler ve sıkıntı duyacaklar. Bu devir bitecek. Onun ikinci kaderine göre ondan daha cabir krallık gelecek. Ve tarih bunu dahi gördü. Hatta bugüne kadar dinden uzaklaşmış olan Müslümanların hükümranları kendi tebaasına aynısını yapmaktadırlar. İster siyasi hükümetler olsun yahut krallıklar olsun, bir taife olsun yahut başka bir taife, her kimin eline hükümet geçerse onun üzerine dünya isteği üstün çıkıyor. Her neyse Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor, bütün bunlar ümmete olacak. O zaman Allah-u Teala'nın merhameti coşkulanacak. Ve bu zulüm devri sona erdirilecek. Sonra hilafet ala minhacı nübüvvet kurulacak. Bunu söyleyerek Resulullah sustu. Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem zulüm zamanını sona erdirmek için önce haber verdi. Öyle insanlar içindi ki Hatemul Hulefa, Mesih Maud ve Mehdi Mevud aleyhissalatü vesselamın biyetine girecekler onlar. Ve onun talimatına göre amel edecekler. Yüce Allah bir yönetim kurdu. Eğer o insanlar yönetime girmezlerse ve inat ederlerse o zaman onun neticesi aynısı olacak ve olmuştur da ki bugünkü Müslümanlar onu görüyorlar. Yüce Allah bunlara dahi akıl versin ve bunlar Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gerçek aşığını tanıyanlar olsunlar. Gerçek hizmetçisini tanıyanlar olsunlar. İnkar ederek Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine zulüm de ileri adım atmasınlar. Her neyse. Bu dahi açık olsun. Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in sessiz kalması, bunu dedikten sonra aranızda hilafet ala minhacı nübüvvet son zamanında kurulacak. Bu bunun belirtisidir. Uzun bir zaman kalıcı nizamdır uzun bir zaman için. Bazı kimseler bazı sözleri anlamamaları neticesinde bazı sözler söylerler.
Bu sessizliğin anlamı şudur ki bu nizam dahi çabuk bitecek. Yani Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'dan sonra hilafet nizamı dahi çabuk bitecek. Bütün bunlar hatalıdırlar. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bizzat kendisi bunu izah etmiştir. Bu nizam cari kalacaktır. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala verdiği sözler var ya, onlar tamamlanacaktır. Ve yeryüzü kendi yerinden sallanabilir, fakat Allah-u Teala'nın sözlerinin tamamlanmasına hiç kimse mani olamaz. Her neyse. Bunun izahatı, bu nizam, hilafet nizamı cari kalacak. Bu konuda Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Ey azizlerim, cemaatleri muhatap olarak diyor ki benim azizlerim, eskiden beri Allah-u Teala'nın sünneti budur. O iki kudreti göstermektedir. Ki muhaliflerin iki yalancı mutluluklarını yok etsin. Şimdi mümkün değil. Yüce Allah eski sünnetini terk etsin. Onun için siz benim bu sözümden, size beyan ettiği sözünden, yani ölüm sözünden üzülmeyiniz ve kalpleriniz perişan olmasın. Çünkü sizin için ikinci kudreti görmek dahi gereklidir. Ve onun gelmesi sizin için daha iyidir. Çünkü o daimidir. Onun silsilesi kıyamete kadar eksilmeyecek. Ve o ikinci kudret gelemez. Ben gitmeden, fakat ben gidersem Allah-u Teala o ikinci kudreti sizin için gönderecektir. O ebedi olarak sizinle beraber kalacak. Nasıl ki Allah-u Teala'nın Berahin-i Ahmediye'de sözü vardır. Onun için kendisinin bu sözleri, Allah-u Teala'nın sözü vardır bu. Ve ikinci kudret, yani hilafet aranızda kıyamete kadar kalacaktır. Böyle insanlar daima doğacaklardır ki hilafeti Ahmediye'yi koruyanlar olacaklardır. Onun için mutlu dururlar aramızdan öyle insanlar ki hilafet-i Ahmediye'ye daima bağlı kalacaklar. Ve kendi nesillerini bile bunun nasihatini yaparlar. Ve şanssızdırlar onlar. Ahmediye hilafetini belli bir devre kadar sınırlandırmak istiyorlar. Ya öyle bir düşünceye sahiptirler. Öyle insanlar her zaman olduğu gibi namurat kalacaklardır. Başarısız kalacaklardır. Cemaatin tarihinin bize söylediği gibi muhalifler vardı. Onlar birinci hilafet ya ikinci hilafetin seçimi zamanında başarısızlıkları gördüler. Her neyse Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam hilafetin kalması konusunda daha fazla şöyle buyuruyor. İzah ederek o söz, yani hilafetin kalmak için verdiği söz benim zatım için değil, sizin için, sizin hakkınızdadır. Allah-u Teala'nın buyurduğu gibi bence sana tabi olan bu cemaate kıyamete kadar diğerlerden üstün tutacağım. Onun için gereklidir ki siz benim ayrılığımı görün ki ondan sonra öyle bir gün gelsin ki daimi sözün günüdür. O Rabbimizin verdiği sözler doğrudur. Vefalıdır o ve sadıktır o. Hepsini gösterecek bana ve sözünü verdiği. Gerçi bu dünyanın son günleridir. Ve çok belalar vardır, sıkıntılar vardır ki onların nüzulü zamanıdır. Fakat gereklidir ki bu dünya kalsın. Allah-u Teala'nın verdiği sözler, haber verdiği sözler tamamlanmadıkça daha birçok şey vardır. Allah-u Teala'nın verdiği tamamlanacaktır onlar. Dedi ki ben Allah-u Teala tarafından bir kudret şeklinde belli oldum
ve ben Allah-u Teala'nın mücessem yani başlı başına bir kudretim ve benden sonra bazı diğer vücudlar olacak. Onlar ikinci kudretin mazharı olacaklardır. Yüce Allah İslamiyet'in ikinci kuruluşu ve ilerlemesi konusunda Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a verdiği sözler vardır. Allah-u Teala onların tamamlanacağını kendisine söylemiştir. Onlar inşallah Teala mutlaka tamamlanacak. O sözler mutlaka tamamlanacaktır. İslamiyet'in üstünlük günlerini Allah-u Teala mutlaka cemaat görecek. Cemaatin ilerlemesinin günlerini mutlaka cemaat görecek inşallah. Hilafete bağlı kalanlar var ya, onlar Allah-u Teala'nın lütuflarının varisi olmaya devam edecekler. Ahmediye cemaati dünyaya da yayılacak. Ve Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam onu beyan etmiştir. Kendi cemaatinin üstünlüğü konusunda diyor ki, Yüce Allah'ın sünnetidir. Ve insanı yeryüzünde yaratılığından beri bu sünneti daima belli etmiştir. Yani o kendi nebilerine ve resullerine yardım eder ve onlara üstünlük verir. O der ki mesela Kataballahu la'aglebanna ana ve rusuli. Üstünlükten murad şudur ki nasıl ki Resul ve Nebilerin menşai şu olur ki Allah-u Teala'nın hücceti tamamlansın yeryüzünde ve hiç kimse ona karşı koyamasın. Aynı şekilde Allah-u Teala kuvvetli alametlerle onların doğruluğunu belli eder ve onlar dünyada yaymak için bir doğruluk olur. Onun tohumunu onların eliyle attırır. Fakat tekmilini onun elleriyle tamamlamaz. İkinci el gösterir ve öyle yollar gösterir ki onlar vasıtasıyla biraz natamam kalmış olan gayeler kemale ulaşırlar. Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam bu gaybi haberler vermiştir. Allah-u Teala'nın verdiği sözlerden bahsetmiştir. Onlar mutlaka kemale ulaşmalıdırlar. Ve bu kendisinden sonra cari olan hilafet nizamı vasıtasıyla olacaktır ancak. Yüce Allah cemaati ilerletecek ve ilerletiyor da insanlara yol gösteriyor, kendisi bizzat hilafete bağlıyor onları ve bağlamaktadır. Yoksa insanın elinde değil, cemaat üyeleri ve halife öyle kuvvetli bir bağda bağlamak ki onun örneği bulunmasın. Bu insanın elinde olan bir şey değildir. Yalnız bu değil. Onların kalbi hilafet ile bağlıyor Allah. Daha önce olan Ahmediler hatta öylelerinin kalplerini de daha sonra cemaate katılanların kalplerini de hilafete bağlamaktadır. Yeni gelenler, daha terbiye görmemiş olanların kalbini hilafete bağlar. Bu yalnız Allah'ın işidir. Bu ihlas ve vefa. Biyetten sonra insanlar Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'a gösterirler. Aynı ihlas ve vefa Hz. Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu tamamlamak için ve kendisinin sözüyle Ahmediye hilafetine gösterirler ve göstermektedirler. Birinci halife radıyallahu anh'ın biyetini insanlar nasıl yaptılar? Allah-u Teala'nın halis yardımı değil miydiyse de neydi o? Birkaç kişi münafık dışında onlar her cemaatte tabii ki bulunurlar. Hilafetin aşıkları çoğalmaya devam ettiler. Ve münafıklar Allah-u Teala Hazreti Mevlana Nuruddin radıyallahu anh ceza verdi ve onları kendi yerinde tuttu ve başlarını kaldıramadılar. Sonra ikinci hilafetinin seçimi zamanında aynı muhaliflerin gürültü yapmasına rağmen
birinci halife zamanında münafık olarak cemaat içinde kalıyorlardı onlar. Onlar muhalefet ettiler. Ancak cemaat Hz. Mirza Mahmud Ahmed diyerek ikinci halifeye biat ettiler. Bunların saptırmalarına rağmen, fitne ve fesat çıkarmalarına rağmen ve dünya gördü nasıl hızlı bir şekilde cemaat ilerlemeye devam etti. Dünyada misyonlar kuruldu, mescidler yapıldı, literatür yayınlandı. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam bazı işler yapmak için geldiydi, onlar ilerlediler. Sonra 3. halife zamanında Allah-u Teala hükümete rağmen, din saldırısına rağmen, sert saldırısına rağmen cemaati ilerletti. Cemaatin eline dilenci kasesini tutturmak isteyenler dünyadan gittiler. Sonra 4. halifenin zamanında ilerleme kapısı daha açıldı. Allah-u Teala'nın yardımının yeni manzaralarını biz gördük. İslamiyet'in yayılmasının yepyeni yolları açıldı. Halifenin elini kesenlerin kendi elleri kesilmiş oldu. Ve onlar kül oldular. Fakat cemaatin ilerlemesi duramadı. Emtiye başladı. Her evde cemaatin mesajı ulaşmaya başladı bunun vasıtasıyla. Bu Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala'nın verdiği sözünün tamamlanmasına doğru ilerlemektir. Ve budur. Eğer bir insan anlarsa, eğer Allah-u Teala'nın sözlerinin tamamlanması değil ise o zaman nedir? Sonra bugünkü hilafet zamanında da Allah-u Teala yardımını gösterdiği emtiye ve İslamiyet'in mesajını vermek ve Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonunu tamamlamak için yepyeni yollar açıldı. Birden sonra emtiye ile 8 kanal değişik dillerde programlar yaptılar. Dünyanın değişik dillerinde değişik programların tercümeleri yapılmaya başladı. Dünyanın her köşesine kadar eskiden emtiye oraya gitmiyordu. Oraya dahi emtiye ulaştı. Ve orada onların dilinde MTA, Müslüman Televizyon Ahmediye, o bölgede yaşayanlara Ahmediye cemaatinin gerçek İslamiyet'in mesajı onlara ulaşmaya başladı. 100 binlerce Said ruh Ahmediye cemaatine katılmayı başardılar. Sonra Allah-u Teala MTA ve radyo programları dışında kendisi dahi insanlara yol gösterdi. Ve insanlara rüyalar vasıtasıyla ve değişik literatürler vasıtasıyla Ahmediyet'in mesajını kabul etmeyi onlara nasip etti. Biz Ahmediye cemaatinin tarihini gördüğümüz zaman görüyoruz ki nasıl bazı kimselerin Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanmaya doğru Allah-u Teala kendi zamanında dahi yol gösteriyordu insanlara. Bu silsile 1. halife radıyallahu anh zamanında dahi cari kaldı. Allah-u Teala yol gösterdi bizzat kendisi. Sonra ve Said ruhlar cemaate katılmaya devam etti. Sonra hilafeti saniye ve böyle birçok olay vardır. Eski ailelerin evlerinde bu rivayetler vardır. Nasıl Allah-u Teala onların büyüklerini hakkı kabul etmeyi nasip etti. Sonra 3. halife zamanında dahi bu silsile devam etti. Hilafet-i Rabi'de dahi Said ruhlara Allah-u Teala tarafından Ahmediye'yi kabul etme konusunda yol gösterildi. Bütün bunlar Allah-u Teala'nın Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a
verdiği sözlerin neticesiydi. Böylece her hilafet devrinde cemaat ilerledi. 5. hilafet zamanında dahi Allah-u Teala'nın davranışı aynen böyledir. Allah-u Teala tebliğin yepyeni yollarını dahi açmaktadır. Ve insanların kalplerini dahi Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın mesajını, İslamiyet'in gerçek mesajıdır o. Onu dinlemeye ve kabul etmeye doğru onları meyil etme, onları çekmektedir. Öyle olaylar oluyor ki haliseten Allah-u Teala'nın yardımına işaret ediyorlar. Yoksa yalnız insanın çabasıyla hiçbir zaman insanlar böyle kabul etmezler. Ben birkaç olaydan bahsedeceğim. Nasıl Allah-u Teala insanların kalbini İslam ve Ahmediyete doğru döndürmeye çalıştı. Ahmedi hilafetinin doğruluğu onlar üzerinde açtı. Ve nasıl insanların kalplerine hilafet sevgisini yarattı. Gini-Bissau Afrika'nın uzak bir ülkesidir. Orada Hristiyan bir dost vardı, Abdullah eskiden. Beyan ediyor. Belli bir zaman önce bir rüya gördü. Adamın birisi var. Beyaz sakallıdır ve başında sarık vardır ve insanlarla konuşmaktadır. Ve tam sessizlikle insan onun konuşmasını dinlerler. O zatın konuşma tarzı tam sade ve bizim insanlarımızdan bambaşkaydı. Gözü açıldığı zaman hiç anlayamadı, unuttu. Belli bir müddet sonra tekrar aynı ona benzer bir rüya gördü. Ve onun vasıtasıyla onun kalbine girdi o çehre. Sonra 3. defa aynı rüya tekrar gördü. 3. defa. Fakat çaba sarf etti ki anlasın bu kimdir. Fakat anlayamadı. Bir gün tesadüfen köyünün yakın şehri Fırinde olan bizim camimize gitti. O gün cuma günüydü. Cemaat üyeleri benim hutbemi dinliyorlardı. MT üzerinde cuma hutbemi. Diyor ki beni görerek hemen muallim beye sordu. Bu kimdir bu zat? Hutbe veren. Dedi ki bizim halifemizdir bu. Sessiz bir şekilde oturdu. Hutbeyi dinledi. Cuma'dan sonra herkesin önünde hutbeden sonra namaz eda etti insan. Namazın bitince ayağa kalktı ve dedi ki ben bugün İslamiyet'i kabul ediyorum. Anlattı ki 3 defa bana Allah-u Teala bu zatı göstermiştir rüyada. Benim ruhum üzerinde onun büyük etkisi vardı. Ve belli bir zamandan beri ben araştırıyordum. Fakat bugün tesadüfen sizin caminize geldim ve sizin halifenizi gördüm. Aynı çehrede rüyada gördüm. Ve aynı manzaradır. Rüyada gördüm. İnsanlar sessiz bir şekilde konuşmayı dinliyorlar. Ve ben İslam Ahmediyet'e katılıyorum. Uzak bir bölgenin bir insanın böyle yol ona göstermesi, önce rüya görüyor. Sonra Allah-u Teala öyle bir durum çıkarıyor ki aynı şekildeki manzarayı dahi görüyor. Bazı insanlar der ki bize karşı niye böyle bir olmuyor bu hadise? Bu Allah-u Teala'nın lütfudur. Kime isterse yol göstersin. Ancak bunun için insan fitratının sahih olması, iyi olması lazım. Allah-u Teala yönelmesi lazım. Şüphesiz insanın bir iyiliği olacak ki o zatın ki Allah-u Teala ona bu şekilde yol gösterdi. Sonra Gambiya'nın amiri yazdı. Bir bayan var. Sister Fater Hanım. 60 yaşında olacak. Diyor ki bizim bölgede
İslami taifenin üyeleri geldiler ve cemaat aleyhinde söz söylediler. Amidiler kafirdirler. Cennete giremeyecekler. Onlarla asla alışveriş yapmamamız lazım. Köyün insanları onların sözüne inandılar. Fakat bu bayan diyor ki perişan oldum. Ve Allah-u Teala'ya bana yol göstersin diye dua etmeye başladı diyor. Sonra belli bir gün sonra rüya gördü. Aynı taifenin üyeleri, o köye geldikleri o taifenin insanların gözleri parlıyor yıldızlar gibi. Ellerinde Kur'an-ı Kerim vardır. Ancak şikayet ediyorlar. Kur'an-ı Kerim'in yazısını göremiyorlar. Bunun üzerine gürültü yapmaya başladılar. Allah-u Teala onları kör etmiştir. Ve böylece onlar artık geçimlerini sağlayamıyorlar ve küçük düştüler ve tebah oldular, berbat oldular. Diyor ki ben rüyada bunu dahi gördüm. Bu grubun memberleri Ahmediye cemaatinin halifesiyle tokalaşmak istiyorlar. Fakat başarıya ulaşamıyorlar. Ve itiraf ediyorlar. Ahmediyet doğrudur fakat eğer biz kabul edersek bizim müritlerimiz bizi bırakıp gidecekler. Her neyse bu bayan kendi ev ahalisine söyledi bu rüya ve diyor ki Afrikalılarda düşünce azdır fakat her neyse yorum yaptı. Nasıl apaydın gözleri vardı fakat yine Kur'an-ı Kerim'in yazısını tanımıyorlardı. Anlamı şuydu. Onlar haktan tamamen sapmışlardır. Böyle acayip olaylar, cemaate katılma olayları oluyor. İnsan belli oluyor ki Allah-u Teala'nın özel yardımı onlara bu manzarayı gösteriyordur. Guatemala, Güney Amerika'nın ülkelerinden birisidir. Oradan bizi camimiz var. 250 kilometre Meksiko'nun sınırında bir yer var. San Marcos. Oranın bir bayanı var. Veronica Hanım. Diyor ki ben 10 sene önce rüya gördüydüm. Adamın birisi rüyama geldi. Ve dedi ki doğruluk yolu budur. Kur'an oku. Ben dedi ki ben Kur'an okumayı bilmiyorum. Dedi ki sen okuyabilirsin. Sabahleyin kocasına ve babasına bu rüyadan bahsetti. Dedi ki İslamiyet'in doğruluğu değil bu Hristiyan, bu terörist dinidir. Fakat diyor ki benim kalbim teselli bulmadı. Ben internet üzerinde araştırma yapmaya başladım. Ve kendi İslamiyet hakkında bilgi ediniyordum internetten. Bir gün yolda yürüyordum. Bir bayan gördüm. Perdeli, tesettür içinde. Onun tesettürünü görerek onunla görüştüm ve sordum. Senin elbisen nedir? Dedi ki ben Müslümanın için tesettürlüyüm ben. Onunla irtibata geçti ve İslamiyet hakkında detaylarını anlattı. Ahmedi bir bayan idi o. Diyor ki ben onun sözünü dinleyerek, İslamiyet'in talimatını dinleyerek biat ettim. Fakat ev ahalim razı olmuyorlardı. Mutlaka bir itiraz ileri sürüyorlardı. Onun cevabını ben veremiyordum. Sonra ona dedi ki siz bizim evimize gelin. Akrabalarımı toplayacağım. İtirazların cevabını verin. Bizim birçok tutumlarımız oldu. Tebliğ dahi yapmaya başladı. Yalnız biat etmekle kalmayıp mesaj dahi vermeye başladı. Dostlarını topladı. Ve onlar için refreshment dahi hazırladı. Onun bir çocuğu okuldadır, üniversitenin son sınıfında. Hukuk fakültesinde o da biat etti.
internet vasıtasıyla Kur'an-ı Kerim'i kendisi öğrendi. Birçok sureyi ezberledi ve daha sonra audio dinleyerek kendi dilinde Roma ve Arapça yazamıyordu. Kur'an-ı Kerim'i yazdı başından sonuna kadar. Amir Bey diyor ki ben oraya gittim. Onun not defterini gördüm. Bütün Kur'an-ı Kerim'i kendi eliyle yazdıydı. Şimdi Arapça bile öğreniyor. Arapça da yazıyordur. Böylece Allah-u Teala yalnız Said ruhları cemaate çekmekle kalmayıp hatta kendisinden sonra verdiği sözler var ya onları dahi tamamlamaktadır. Endonezya başka uzak bir bölgedir. Orada bir genç tebliğ edildi, hemen biat etti. Cemaatin sadrı diyor ki Nur Bey ben geri gitmekten önce ona bazı kitaplar verdim ve Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın resmi kapsayan broşürler verdim. O genç eve gittiği zaman onun babası bir broşür görerek dedi ki bu kimin resmidir? O cevap verdi ki bu İmam-ı Mehdi'nin resmidir. Dün ben bir rüya gördüm. İmam-ı Mehdi gelmiştir. Onun için ben Ahmediye cemaati tanıyordum. Ben hemen biat ettim. Bunun üzerine babası dedi ki ben de biat etmek istiyorum. Böylece Yüce Allah onları çekmektedir. Burkina Faso muallimi var Azina Karim. Diyor ki bizim bölgenin Hamid Bey adlı bir arkadaş var. Radyo dinliyordu. Cemaate sempatisi de vardı. Çanda dahi veriyordu arada bir. Hatta bazen durmadan vermeye başladı. Aksatmadan. Fakat biat için derdik o da aksatırdı. Çanda vermiyor. Demek ki vakfe cedid ya tehrik cedid ya başka bir fonda veriyordu sadaka olarak. Ama çanda veriyordu. Mal özverisinde bulunuyordu. Gana'da ben gördüm. Birçok insan gelerek ben oradaydım. Zekat veriyorlardı. Kendi mollalara verirsek onlar yiyecekler. Cemaat onu iyi bir şekilde kullanacak. Her neyse orada böyle veriyorlar. Bir gün rüya gördü. Bir içtima vardır. Orada insanlar bir çar duvar içindedirler ve bazı kimseler dışındadırlar. Gördüm ki orada bütün Ahmediler vardır. Ben soruyorum ki ben de bunlarla beraberim. Ben içeri girmek istiyorum. Ses geliyor ki bu çar duvara yalnız biat edenler girebilir. Siz biat etmediniz. Onun için siz içeri giremezsiniz. Ertesi gün gelerek hemen biat etti ve cemaate katıldı. İnsani çabalar cemaate onları katamazlar. Fakat fıtratı iyiydi. Allah-u Teala onu zayi etmedi. Allah-u Teala zayi etmek istemiyordu. Böylece ona bu şekilde yol gösterdi. Bu da itirazların cevabıdır. Onlar derler ki biz rüya görmüyoruz. Önce tabiatınız, fıtratınız sayı olsun. Dua edin. Zihninizi boşaltın. Ondan sonra Allah-u Teala size yol gösterecektir. Mali'nin bir dostu var. Muhammed Kone. Cemaat radyosunu dinledi ve cemaat aleyhinde konuşanların sözlerini dahi dinledi. Ondan sonra dua etmeye başladı. Allah-u Teala ona doğru yol göstersin diye. Ondan sonra diyor ki ben rüyada adamın birisini gördüm. O diyordu ki her kul Ahmediye cemaatine girecek. Şimdi gelsin ya daha sonra gelsin. Bu Allah-u Teala'nın kaderidir. Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a Allah-u Teala verdiği söz vardır. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın buyurduğu gibi Ahmediye hilafetin cari nimeti vasıtasıyla Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'ın misyonu tamamlanacak. Her neyse bunun üzerinde o zat biat etti.
Sonra Gini Bissau'nun mübelligi yazdı. Bizim Nev Mübarek Osman adlı birisi var. Bilgi edindi ki onun akrabaları Ahmediye cemaatine katılmaktadır çoğunlukla. Bazı mollaları toplayarak o bölgeye geldi ki cemaate muhalefet edebilsin. Bizim muallimimiz dedi ki siz muhalefet edin. Size mani olmuyoruz. Fakat bizim mesajımızı en azından bir defa dinleyin. Ondan sonra ne isterseniz yapın. Delil ile mollalar gelmeyi kabul etmediler. Mesajı dinlemek için. Fakat Osman Bey kabul etti davetimizi ve cemaatin mesajını dinlemek için geldi. Ona Hz. Mesih Aleyhisselam'ın gelişi konusunda anlatıldı. O geldiği gün Cuma günüydü. Ve orada o gün emtia üzerinde benim hutbem vardı. Biz onunla dedi ki eğer zamanınız varsa biraz hutbe dinleyiniz. O dedi ki az bir müddet var, az bir müddet için dinleyeceğim. Hutbe dinlemeye başladı. Unuttu ki ne kadar zaman geçmişti ve tam olarak hutbeyi dinledi. Daha sonra dedi ki Ahmediye cemaati kafir olamaz benim duyduğum gibi. Çünkü sizin halifeniz. Hz. Muhammed Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in ashablarının siretini beyan ediyor. Hiçbir kafir bir cemaat bu görev yapamaz. Ondan sonra cemaatin muhalefetini bitirdi. Ve belli bir müddet sonra ailesiyle birlikte cemaate katıldı. Katılmakla kalmayıp şimdi tebliğ bile yapıyor. Çandalarını dahi veriyordur, aidatlarını. Bu da özverisinde bulunuyor. Bu da hutbelerin etkisi oluyor ki Allah-u Teala halifelerin hutbesinde bu etki yaratmaktadır. Kongo Kinshasa oranın lokal misyoneri diyor ki bir bölgede tebliğ yapmaya başladılar. 3 ay sonra muhaliflerden Osman adlı birisi misyonuyla irtibata geçti ve ben ailemle birlikte cemaate katılmak istiyorum dedi. Sebep sorulduğu zaman dedi ki bir gün benim eşim satellite görüyordu. Sizin MTA televizyon çıktı. Biliyordu ki ben cemaate muhalefet ediyorum. Beni de hiç çağırdı. Cemaat konusunda bir şey konuşmak istediğim karım dedi ki önce dinle ondan sonra konuş. O zaman dahi orada MTA'da benim hutbem vardı. Hutbeyi dinledikten sonra inandım ki diyor ki bugün bu ses kulağıma girdi. İslamiyet'in gerçek resmi budur. Ve halifeyi dinledikten sonra cemaatin doğruluğu konusunda asla şüphem kalmadı. Şimdi bu benim zatımın iyiliği değil diyor. Allah-u Teala hilafet vasıtasıyla Hz. Mesih Aleyhisselam'ın misyonunun tekmilinin sözü vermiştir. Bu Allah-u Teala'nın lütfudur ve onun belirtisidir diyor. Yoksa Gini Bissau'nun müballik in charge müballik murabbisi diyor ki bir köyde tebliğ için biz gittik köye. Bunların çoğu Ahmedi oldular. 4 aile Ahmediye cemaatine katılmayacaklarını söylediler. Bizim orada MTA kurmak için gittiler arkadaşlar. Muallim Bey bütün o aileleri dahi davet etti. Dedi ki bizim Müslim televizyonumuz var, onu görün. Burada resim dahi görürsünüz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın ve halifenin resmini görürsünüz. Her neyse diyorlar ki kuruldu televizyon. Namaz bittikten sonra tekrar televizyon on yapıldı. O zaman hutbe devam ediyordu MTA'de. Gayri Ahmediler dikkatli bir şekilde hutbemi dinledi. Beni görmeye devam etti. İngilizce'de geliyordu çünkü. Muallim dedi ki ben tercümesini yapayım. Dedi ki ben anlamıyorum fakat ben Allah adına yemin edebiliyorum ki bu zat yalan söyleyemez. Eğer cemaatin halifesidir, cemaat asla yalancı olamaz. Ve hemen orada Ahmediye katılmayı ilan etti. Mali'den oranın muallimi yazıyor.
Adamın birisi bizim misyonumuza geldi ve dedi ki ben radyonuzu dinliyorum ve biat etmek istiyorum. Biat formu doldurdu. Tahsilli birisiydi, dedi ki eğer bir literatür Fransızca da varsa ben okuyayım ki ondan da istifade edeyim ve kendi arkadaşlarıma dahi vereyim. Muallim ona değişik benim konuşmalarımın barış konusunda Pathway to Peace onun Fransızca tercümesini verdi ona. Orada kitabı açtı. Resmini gördü. Ağlamaya başladı. Dedi ki daha önce ben Davun'daydım. Allah-u Teala'ya doğru yol istiyordum. Dua ediyordum. O zaman ben birkaç defa sayısız defa Halifetül Mesih'i gördüm rüyada. Ve ben anlayamıyordum ki bu zat kimdir. Bugün ben anladım ki benim duam kabul oldu ve Allah-u Teala bana yol gösterdi. Nasma Hanım adlı bir Arap bayan vardı. Diyor ki biyetten 2 sene önce ben ilk defa Hz. Akdes Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın resmini gördüm. Muhatap ederek dedim ki resmi görerek Arap'tır. Daha önce zikrediyor ki çocuğundan bahsettiniz. O çizgiler çizmişti ve yazdıydı. Efendim ben sizi seviyorum. Her neyse çocuklar yalan söylemediler ve üzerinde etki vardı. O da biat etti. Belli bir müddet sonra diyor ki ben resmi görerek Hz. Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'a arz ettim. Sizin resminiz görüyor ki siz iyi bir insansınız ve yalan söylemiyorsunuz. Ancak buna rağmen ben doğrulayamam ki siz Allah tarafından gönderildiniz. Bundan 2 sene sonra mutala ettim. 2016 senesinde biat ettim. Buna rağmen hilafet konusunda şüphem vardı. Benim nefsimin şeytanı diyordu ki hilafetin iddias edeni ben nasıl ona inanayım? Niye ona mektup yazayım ve durumu ona anlatayım? Hilafetin faydası nedir? Fakat bu şüphe Hz. Müslimeud'un kitabı Hilafet-i Raşide ve Nizam-ı Hilafet ve İtaat'ın okumasıyla zail oldu. Her şeyi ben anlamış oldum. Sonra ben mektup yazdım. Ve sizin cevabınız geldi. Ondan sonra şüphem tamamen yok oldu. Ve inandım ki hilafet Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ayak izleri üzerinde yürüyendir. Sonra diyor ki Allah-u Teala kalplere sevgi indiriyor. O kuvvetli bir şekilde onu indiriyor. Ve biz onun sebebini bilemiyoruz. Sonra diyor ki onun için Ahmedilerin çoğunun Mesih Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı ve halifelerini ve size özellikle çocuklar gibi seviyorlar sizi. Biyetten önce öyle bir sevginin bir tecrübemiz yoktu. Nijerya'dan o merkezi bir misyoner, bir murabbi diyor ki bir soru cevap toplantısında insanlar şunu tartışmaya başladılar. Çocuklara babaların adı üzerinde çağırma yerine onların aile isimleri ile atalarından gelen isimleriyle çağıralım onları. Bunun üzerine onlar anlattı ki Kur'an-ı Kerim'in talimatıdır ki onların çocukları atalarının ile çağırın. Bazı kimseler özellikle gayri Ahmediler ve nev mübayiler daha mutmain değil idiler. Fakat 2 gün sonra siz hutbe veriyordunuz Eshab-lar hakkında. Hz. Zeyd bin Sabit'in olaylarından bahsettiniz ve dediniz ki Hz. Zeyd bin Muhammed demeye başladılar. Allah-u Teala'nın emri geldi ki onun atasının adıyla çağırın. Bu hutbeyi dinleyerek bütün cemaat ve onlar hepsi memnun oldular. 2 gün önce tartışanlar. Şimdi halife bize yol göstermiştir. Bazı kimseler düşündüler ki belki bugünlerde muballik belki ona haber göndermiş olabilir halifeye. Belki onun için bahsetti. O dedi ki hayır ben asla yazmadım huzura. O zaman diyor ki biz çok mutlu olduk ki Allah-u Teala
bizzat kendisi bizim sorumuzun cevabını verdi. Ve bu mutlulukta cemaatin bir üyesi zengin adam büyük bir televizyon satın aldı. MTA görmek için. Caminin bayanların bölgesinde onu kurdu. Onlar dahi hilafetin bereketlerinden mahrum kalmasınlar. Onlar dahi görebilsinler. Dedi ki hilafet kalplerde konuşuyor. Şimdi bu uzak bölgelerde değişik ülkelerde yaşayan Ahmediler, değişik kavimler, nesillerden olanlar hilafet ile bu alaka kim kurmaktadır? Şüphesiz bu Allah-u Teala'nın yardımıdır. Yoksa insanın onu düşünemez. Sonra Norveç'ten bir bayan var. Rafiya Hanım diyor ki her Ahmedi diyor ki sevgili huzur bizim kalplerimizde, gözlerimizde yaşır ve biz onun için dua ediyoruz. Bu dünyada bizim üzüntümüz yok ki sizi mutlu edelim ve sizin yükünüzü azaltalım. Siz hutbelerde beyan ettiniz. Nasıl eshablar kendi bedellerine ok aldılar ve Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'i korudular ve saldırılar üzerinde durdular. Bu manzarayı görerek benim gözlerim yaşarıyor. Ve düşünüyorum ki eğer ben öyle bir zamanda ben olsaydım ne yapardım? Arap birisiydi bu bayan. Ben orada durur muydum? Sonra dua ediyorum ki Allah-u Teala bana güç versin. Eshablar gibi halifeyi ve hilafeti can, mal, evladımızı feda ederek bunu koruyalım. Birkaç seneden beri ben dua ediyorum. Ne kadar sizin üzüntünüz varsa ve sorumluluklar varsa Allah-u Teala onların sayısına göre size melekler indirsin ve size yardım etsin. İşte bu ihlas ve vefa vardır. Allah-u Teala insanın kalbine indirmektedir ve inşallah kıyamete kadar Allah-u Teala bu vefa ve ihlasta ilerleyenler Hz. Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam'ın cemaatine verecektir. Hilafet-i Ahmediye verecektir. Dünya insanları onu anlayamazlar. Almanya'da bir Arap biat etti. Onun tanıyan dedi ki sen ne Kadiyani oldun? O ne mübarek cevap verdi. Siz burada 100 kişisiniz Arap. Bir konu üzerinde birleşemiyorsunuz. Ahmedi cemaatinde bir imam vardır. Onu söylemesi üzerine bütün cemaat kalkıyor ve oturuyor. Onun için onun işlerinde bereket vardır. Şimdi söyleyin. Sizde ne iyilik var ki ben sizinle birleşeyim ve onları terk edeyim. Onun için ne zamana kadar hilafete bağlı kalırsa her Ahmedi Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olmaya devam edecek. Onun için bizim amellerimizi dahi Allah-u Teala'nın sünnetine göre yapmamız lazım. O zaman bu nimet fayda verecektir. Bu Allah-u Teala'nın verdiği söz budur. İman edenler ve amellerini dahi Allah-u Teala'nın söylediği yol üzerinde yürüyenler var ya, onlar hilafetin bereketlerinden feyiz bulacaklar. Yani biz Allah-u Teala kamil olarak inanarak onun ibadetin hakkını dahi veren olalım ve bizim her amelimiz Allah-u Teala'nın rızasını arayan olsun. Ancak o zaman biz bu feyzi bulacağız. Hz. Akdes Mesih Madri Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyuruyor. Kur'an-ı Kerim'de Allah-u Teala iman ile birlikte ameli salihden dahi bahsetmiştir. Ameli salih ona denir ki bir zerre kadar içinde fesat olmasın. Diyor ki eğer adamın birisi evde ameli salih yapan olursa bütün ev korunur. Anlayınız ki ameli salih içinizde olmasa yalnız inanmak fayda vermez. Onun için kendimizi araştırmamız lazım. Hiçbir zaman şeytan bize saldırmasın. Allah-u Teala bizim atalarımızı Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a inanmayı nasip etti. Yahut bize kendisine inanmamızı nasip etti. Bu onun lütfudur. Ve bu lütfunun feyzini cari tutmak için bizim müstakil kendi imanımızı çoğaltmak ve imana bakmamız lazım. Ki aramızdan her birimiz bu feyizden feyz bulsun. Ki onun sözünü Hz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem gaybi haberini verdiydi. Ve onun sözünü Allah-u Teala Hz. Mesih Maud Aleyhisselatü Vesselam'a dahi verdiydi. Yani hilafet nizamı. Onun için kendimizi muhasebe etmemiz lazım. Ne kadar biz hilafete bağlıyız ki biz
Allah-u Teala'nın birliğini bir olarak dünyada koyan olalım, yayan olalım. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde şöyle diyor: size müjde olsun. Yakınlık sahası yakındır. Allah-u Teala yakın olma sahası boştur. Ona ilerleme fırsatınız var. Her kavim dünyayı seviyor. Ve Allah-u Teala'nın razı olduğu şeye dünya dikkat etmiyor. Allah-u Teala hiç kimse Allah'a gelmek istemiyor. Tam kuvvetle bu kapıdan girmek isteyenler var ya, yani Allah-u Teala ilerleyen kapıdan girmek isteyenler var ya, onlar için fırsat vardır. Kendi cevherini göstersinler ve Allah'tan mükafat alsınlar. Zannetmeyiniz ki Allah-u Teala sizi zayi edecek. Siz Allah-u Teala'nın eliyle atılmış olan bir tohumsunuz. Yere atıldınız. Allah Teala diyor ki bu tohum çıkacak ve büyüyecek. Ve her tarafta onun dalları çıkacak. Ve büyük bir ağaç olacak. Sonra diyor ki Allah-u Teala bana muhatap olarak dedi ki ben cemaatime haber vereyim. Ki iman edenler öyle iman ki onunla birlikte dünyanın sevgisi olmasın ve o iman nifak ve korkak ile birleşik olmasın ve itaatın hiçbir derecesinden mahrum olmasın. Öyle insanlar Allah-u Teala'nın sevdiği kimselerdir. Ve Allah-u Teala der ki onlardır ki onların ayakları sıdık ayağıdır. Bütün bunlar Risale-i Al-Vesiyetinde beyan etmiştir. Bunda hilafetin cari kalması konusunda dahi müjde vermiştir. Onun için kendisinin böyle demesi şuna dikkatimizi çekiyor. Her Ahmedi'nin hilafet ile ihlas ve vefa alakası olmalı. Ve biat hakkını veren ancak onlar olacaktır. Ki bu seviyeye ulaşmış olan olsunlar. Bu olursa ancak o zaman biz hilafet gününü kutlama hakkını vermiş olacağız. Allah-u Teala hepimize güç versin. Hilafet ile biat hakkını dahi verenler olsunlar ve Allah-u Teala'nın lütuflarını dahi alanlar olsunlar. Bugün şunu dahi özet olarak ilan ediyorum. Bugün Gana toplantısı kendi jaltasını yapmaktadır. 3 gün için. 2 gün 27 ve 28 Bustani Ahmet'te jalsa vardır. Ayrıca ülkede 119 merkez kurdular. Orada dahi 5 büyük içtima merkezleri vardır. Ve onların irtibatları audio video vasıtasıyla irtibat halindedirler. Gana cemaatinin başlangıcı Şubat 2021 sene 1921'de oldu. Mevlana Nayyir Bey radıyallahu anh Londra'dan kalkarak Gana'ya gitti. Geçen sene Gana cemaati 100 yıllık toplantısını kutlamak istiyordu fakat Covid yüzünden mümkün olmadı. Onun için bu şimdi karar verdiler ki 22 ve 23 2 sene bu programlara devam etsin. Allah-u Teala onların celsasını bereketli kılsın her bakımdan ve onlara ihlas ve vefada Ahmedileri daha da çoğalsın. Aynı şekilde Gambiya'nın celsa salanesi olmaktadır. 3 günlük celsadır bu. Allah-u Teala ona dahi her bakımdan bereket versin. Elhamdülillah, elhamdülillah, nahmeduhu ve nesta'inuhu ve nestağfiruhu ve nu'minu bihi ve netevekkalu aleyh ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي
يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.